Phaidi hwnkhe friends song, chwng tini haino hai nailainai kwtal job notification. Friends song, omo hwnkhe chini oro hwnkhe nursing tei paramedical jara course khaijakrokni bagwi o job wngkha friends song. Chini oro pharmacist tongo, tongma tongo chini oro laboratory assistant omo hai rok, tarpore physiotherapist, health and malaria inspector omo hai rok tongo o jaga friends song, kwbangma no tongo o jaga o nursing superintendent. Hwnkhe friends song, oro to jotono post tongo friends song, oro salary rijak tongo, pay level 7 tongo, 6 tongo, tarpore oro 44,900 ni simi tongo, oro romdi pharmacist ni hwnkhe 29,200 omo hai khe tongo. Boyos 20 ni simi 38, 18 ni simi 36, tarpore physiotherapy 18 ni simi 36, hwnkhe chini nursing superintendent hwnkha hwnkhe 20 ni simi 43 o hai khlainai rimannai. Hwnkhe friends song, omo hwnkhe chini online norok apply ma khainai, o 17 August ni simi cholinai, chini 16 tarik September jora norok apply khlai mannai. Online twi apply ma khainai, hwnkhe oro jodi norok mistake rok khaiphuru, apply khaiphuru mistake rok khaiphuru, romdi oro 17 tarik September ni simi 26 tarik September jora norok correction khainani date mannai. Omo khe chini Government of India chini railway ni, omo khe chini railway o twlangjaknai friends song. Chini railway o tabuk teibo phai tongo, running choli tongo, job phai tongo, teibo phainai chini 12 pass rokni phainai, under graduate rokni phainai chini station master abo hai rokni. Hwnkhe friends song, omo khe je paramedical team, abo romdi jara nursing complete khaijak rok ba paramedical course khaijak rok norokni bagwi friends song, omo hwnkha hwnkhe phaidi chwng bo post ni bagwi bwswk vacancy tong, chini notice thandi jano tei chini qualification boboni bwswk nangnai, bo hai qualification details rok joto details chwng nailainai, norok video phai sanai chongdi. Friends song, chini oro to obo to all India, hwnkhe chini yang North East ni bagwi RRB Guwahati friends song, chini Tripura ni borok hwnkha khe RRB Guwahati o ma rwnai. Hwnkhe oboni apply khainani link ang nokno video description o rwnai, tei notification link bo ang nokno video description o rwnai. Hwnkhe chini North Eastern region o hwnkha khe ba Guwahati, RRB Guwahati o hwnkha khe friends song, 95 vacancy tongo total o jaga o. Hwnkhe oro nursing superintendent, nursing superintendent no 52 tongo total. Oro unreserved ni bagwi 14, SC ni bagwi 11, ST ni bagwi 4, OBC ni bagwi 18. Hwnkhe friends song, norok o jaga jodi target try khai khe jara nursing complete khaijak norok oro unreserved rogo bo norok target khlai mano. Hwnkhe chini tei kaisa tongo physiotherapist jara khlaijak rok norokni o jaga total 5 tongo, ST ni bagwi bo 1 tongo, unreserved 2 tongo, SC ni bagwi 1 tongo friends song. Tarpore pharmacist, pharmacist jara khaijak rok norok oro 12 tongo, ST ni bagwi 1, unreserved 5, SC ni bagwi 3, OBC 2. Hwnkhe chini tongo health and malaria inspector grade, obo naidi, 16 tongo o jaga o, unreserved tongo 7, tarpore SC ni bagwi tongo 4, ST ni bagwi tongo 1, OBC ni bagwi tongo 4. Hwnkhe oro tai tongo motamuti ekta rok amo hai khlai vacancy tongo, ang abo rwna details bai saliya, hwnkhe je oro charta je kisa vacancy kwbang chini North East region ni bagwi. Oborokni qualification details abo ang tabuk norokno sanai. Friends song, chini oro tongo se pharmacist entry grade, obo wngkha hwnkhe romdi chini pay level 5, oro norok 29,200 ni simi start wngnai, norok o jaga o 20, 20 year ni simi 38 year jora twi apply khlai mannai friends song. Hwnkhe o jaga o rwna thangkha hwnkhe qualification nangnai, hoito 12 o science so pass wngmani pore nini pharmacist o diploma khaijakna nangnai, hai khe nwng pharmacist, bachelor pharmacist khlaijakna nangnai, pharmacist degree khaijakna nangnai ba diploma khaijakna nangnai, hwnkhe nwng o jaga o apply khlai mannai. Hwnkhe friends song, chini physiotherapist, physiotherapist ni bagwi oro pay level 6 tongo, tarpore oro 35,400 ni simi starting, 18 ni simi 36 bosor jora twi rimannai. Friends song, jara physiotherapy o degree khaijak nangnai, omo khe friends song. Hwnkhe chini oro koyekta tongo, oborok to aswk vacancy kwrwi ba, ang oborokno aswk detail saliya. Friends song, chini oro health and malaria inspector grade 3 ni bagwi o jaga o pay level 6, 35,400 ni simi starting, 18 ni simi 36 bosor jora twi friends song. Hwnkhe friends song, norok omo hwnkhe BSc chemistry o nawi, main subject nawi porimani pore norok 1 year ni diploma health and sanitary inspector o course khlaijak nangnai omo wngkha hwnkhe. Chini oro last nursing superintendent, friends song, nursing superintendent hwnkhe pay level 7, oro 44,900 ni simi, 20 ni simi 43 jora twi apply khaimani boyes. Norok o jaga o chini romdi norok GNM khlaijak nangnai nursing, hai khe norok BSc nursing norok khlaijak hwnkhe oro rimannai, norok nursing council o bo norok register khaijak nangnai friends song. Hwnkhe omo jara GNM nursing BSc nursing khlaijak rokni bagwi omo. Hwnkhe friends, ang senior examination fee ma rwnai candidate rok o jaga o general candidate, unreserved candidate rok hwnkhe 500. O jaga o norok exam o, computer exam o, CBT exam o achuk kha hwnkhe norok 400 refund mannai. Hwnkhe friends, ang o jaga hwnkhe jara SC, ST, ex serviceman, PWD, tarpore female bwrwi rok tei transgender, minority, economically backward class abo hai rok candidate rok hwnkha hwnkhe o jaga o 250 ma rwnai. Omo jodi norok computer based exam o achuk kha hwnkhe norok refund manai, 250 no refund mannai. Friends, chwng sini oro recruitment process wngnai sini computer based exam ma rwnai norok, computer based exam norok obo 90 minute ni 100 mark ni ma rwnai norok exam, friends chwng. Oro tamo tamo phainai hwnkhe professional ability, general awareness, general arithmetic tei general intelligence and reasoning amo hai phainai, friends chwng. 100 mark ni 100 ta question phainai, friends chwng. Oro negative marking tongnai, tinta question chaya hwnkha hwnkhe 1 mark cut wngnai, friends chwng. O jaga qualified wngkha hwnkhe computer based exam o qualified hwnkhe nokni document verification wngnai, friends chwng. Hwnkhe norok online apply khaina phuru, friends chwng, norokni photograph norokni 30 theke 70 KB ni bisingo norok ma swnamnai photo size, tarpore signature size hwnkhe 30 theke 70 KB omo bo. Hwnkhe friends chwng, jara SC, ST candidate rok hwnkhe SC, ST certificate ma rwnai, friends chwng, 500 KB ni bisingo size khlainai, norok upload ma khlainai. Jara PWD candidate rok hwnkhe to PWD ni candidate ni je certificate abo bo ma rwnai. Hwnkhe friends chwng, o jaga o jara GNM nursing, BSc nursing khlaijak rok borokni bagwi bisi sujuk. Hwnkhe oro sini joto paramedical ni category ni tongphano o jaga o sini North Eastern region ni vacancy kom ni bagwi baksa ri manglak. Hwnkhe jara GNM, BSc nursing khlaijak rokni hwnkhe to oro vacancy bo tongma ba norok hwnkhe sujuk tongo o jaga o. Hwnkhe jara ri manai rok ready. Hwnkhe friends chwng, haino hai teisa jotono haino hai hambai.